personal ta bendiendo e vouchersnan di e Big Mac den voorverkoop. E ta bayendo, e ta bayendo. Sí, anto nos ta hopi contento cu e ayudo cu nos ta haya di McDonald, paso como centro cu tin su necesidadnan cu no tur ta wordo subsidia, nos tin proyectonan den pipeline cu nos kier realisa y esaki ta yuda nos pa realisa nan mas lihe. Tremendo. Manera kiko asina pa nos por tin un poco idea di proyectonan cu bos ta desea di realisa? No, nos centro ta traha cu personanan adulto cu un deficiencia intelectual, anto nos meta ta pa cu train nan pa asina algun di nan por drenta mercado laboral. Anto nos tin diferente gruponan di trabou cu mester equipment. Tambe nos kier sigui siña nan desaroya nan talentonan. Anto pa ke aña aki nos tin dos proyecto cu nos kier realisa. Un di nan ta e era digital. Nos clientenan tambe ta drenta e mundo di era digital, anto nan mester wordo educa y siña con pa usele mas miho cu ta posibel pa evita cierto tentacionnan of cu laga nos bisa nan ta usele na e manera no adecua. Anto p'esey nos ke cuminsa cu un grupo special pa esaki y nos mester e medionan, por ehempel tablets, keseynan pa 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 duna nan e aprendisahe. Tambe nos tin un grupo nobo ku nos kier bai kuminsá kunele, un grupo ku nos ta yama un cricket group, kaminda ku nos por bai personalisá kosnan ku e mundo efo ta deseá, no? Ku nos komunidat ta deseá, un por ehèmpel nan a bisa un t-shirt personalisá pa sierto evento, pa un fiesta, pa un aktividat, e por ta un tas, e por ta un regalito, un sako di regaldo, etcetera. Kaminda ku nos ke bai siña e klientenan tambe hei pa partisipá na djele, no? Anto asina bo ta haya un win-win situatie ku komunidat ta bin siña konosé nos departamento i e ta aseptá ku nos klientenan por realisá e trabounan tambe pa nan. Bunita. Esaki sigur ta un un algun proyekto hopi nice ku nos mester di dje tambe pa por sigui krese komo sosiedat. Korekto. I awo di parti di McDonald tambe ku nan ta mira e e e nesesidat i ta purba give back ta algu sumamente bunita. Korekto, korekto. Un par di aña kaba ku McDonald ta hasi el'e. Anto nos tin un partnership ku nan, anto bo bisa den pasado tambe nos tin makinarianan ku nos a kumpra ku ayuda di McDonald i ku e klientenan ta usa diariamente òf regularmente pa ku e trabounan ku nos ta realisá na nos sentro. Ok. I kuantu aña kaba boso tin bezig ta hasi esaki? Si mi no ta ekiboká su añanan ta pasa asina lihé ku esaki ta di ocho aña. Di ocho aña, wow. Si. Si. Super great. Si mi ta kòrda e si mi no ta herá un kuater aña pasá mi tambe a forma parti di e dia di aki anto el a kai nèt riba mi birthday anto mi ta kòrda nos tabata na e restaurant na Cerro Blanco anto nos a nos a host e dia aki hunto ku Cool FM. Ami mes a toka varios biahe na nan, si. Pa pa ariba e fecha aki pa give back, anto sigur bo por mira hopi e e atencion ku e komunidat ta duna i ta ta algo hopi nice. Si, Dus korekto. sigur ta ta algo bunita. Awo mas o menos kiko ta un suma mas o menos ku nos a papia di dje di e transkursonan di aña ku e Boso a logra sera na donashon riba e fecha aki? E ta varia, e ta ta varia, pero laga mi bisa un promedio entre un shete pa dieskuatro mil, ta nada straño. Si, Wow. si, si. Nice. Si. Anto bay ama nan ta bisa e vouchers ku nos tin den voorverkoop e no ta solamente valido riba e djobièrnè aki. Dus e ta valido di shete, si bo kumpra e vouchers den voorverkoop anto, e ta valido di djabièrnè awor dia shete te ku dia dieskuatro di novèmber. I e persona por busk'é na kalke lokalidat di McDonald's Aruba. Oké, dus e ora ei djis pa duidelijkheid, vanaf dia shete te ku dia dieskuatro bo por hasi uso di e voucher. Korekto, korekto. Oké. Awor e voucher aki bo tin ku kumpr'é direktamente na e restaurant òf bo bo por kumpr'é busk'é tambe via e app? Na ambos. Na ambos. E ta disponibel na e restaurant, pero e ta disponibel tambe na nos sentro. Oké. Nos tin nan tambe na nos sentro, ku ta situá na Piedra Plat 97 A, na Sentro Mana Obra. Si un persona ta deseá por yama mi tambe na 522 7859, anto mi por ubiká nan unda nos ta situá eksaktamente. Super. Jennifer, um, Mi no sa si bo ta desea di agrega algo mas pa cu e fecha aki, algun si bo por conta nos mas o menos un hint ken lo ta e influencersnan e aña aki. No, wak, pa e fecha, na prome lugar danki na señora Elvira pa tur loke el a conta nos un tiki di Fundacion Man, Centro Man na Obra. Mi ta kere nan ta haci un tremendo trabou. Loke mi kier a bisa ta pa henter pueblo di Aruba por fabor djabièrnè awor bini y support nos riba e gran dia aki. Realmente mi ta kere tur e fondonan cu Centro Man na Obra por ricibi, nan ta haci hopi bon uso di dje. Mi no por duna exactamente ki influencer ta bay tin, loke mi por bisa ta por fabor bosan bin bishita Nos restaurantnan bin aporta cu un Big Mac por favor pasobra bo ta yudando naturalmente Centro Man na Obra cu obviamente ta yudando hopi persona mas. Bon, danki y por favor. Nos a perde net e pida. E pida, si. E pida ey, pero sigur cu si. Danki Jennifer pa tawata cu nos tambe y e bunita trabou cu McDonald tambe ta haci. Pa ku e fecha aki ku por yuda e ora ei Sentro Man na Obra. Elvira tambe mi kier laga pa bo por hasi invitashon na nos oyentenan pa ku e dia aki. Sí, no, pa medio di esaki mi ke gradisí Cool FM tambe pa ofresé nos e oportunidat. Sí, pasa McDonald na kualke sukursal djabièrnè bo, e ta henter dia. Anto tur compra di Big Mac, manera nos a menciona anteriormente, lo bin pa Centro Mano Obra. Cada granito ta yuda nos realisa nos proyectonan. Sí, corecto.